Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло нӕ телеканалы комкоммӕ эфиры дзуапп радта регионы цӕрджыты фарстатӕн. Бынаты куыста колл-центр дӕр, оператортӕ ӕртӕ сахаты дӕргъы нысан кодтой адӕмы курдиӕттӕ куыд телефонӕй, афтӕ социалон хуызӕгтӕй дӕр. Фарстатӕ баст уыдысты алы къабӕзтимӕ – медицинӕ, социалон къабаз, транспорты куыст ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Бӕстон ӕрмӕг бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Республикӕйы районты цӕрджыты фарстатӕ ӕмбырд кодтой ӕртӕ боны дӕргъы. Нӕ телекомпанийы колл-центр та йӕ куыст райдыдта знон. Адӕмы курдиӕттӕ баст уыдысты алы къабӕзтимӕ. Оператортӕ лӕмбынӕг нысан кодтой ӕппӕт хъӕугӕ информаци дӕр. Республикӕйы льготӕтӕм гӕсгӕ хостӕ чи исы, уыдонӕн сӕ дӕттынц къуылымпытимӕ. Хатгай адӕмы бахъӕуы цалдӕр мӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Медицинон уагдӕтты сын дзуапп раттынц, фарста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕрны кӕй ис, зӕгъгӕ. Министрады дзуапп та вӕййы, хъуыддаг финансты министрадмӕ хауы, зӕгъгӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уавӕр сӕвзӕрд бюджеты фарон хъӕугӕ фӕрӕзтӕ кӕй нӕ бавӕрдтой, уый аххосӕй. Мы на следующий год заложили соответствующие средства для того, чтобы перебоев с обеспечением лекарств не было. Вот есть некоторые моменты, да, это организационные. К сожалению, от отсутствия системности и организации, да, такие вот сбои бывают, которых не должно быть. Мы постараемся сегодня в бюджете сделали, в бюджетном процессе сделали все, чтобы таких сбоев больше не было. Это касается не только больных онкологией, это касается всех все те категории, которые должны обеспечиваться льготными лекарствами. Республикӕйы цӕрджытӕ ма тыхсынц регионы ифтонгадыл туаггуырӕй. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ласынц Абинск, Азов ӕмӕ Волгоградӕй. Республикӕйы фӕзындзӕн хи туаггуыры станцӕ ӕмӕ завод. Йӕ арӕзтад ын райдайдзысты декабры кӕрон. 10 тонн в сутки вырабатывать кислородные станции. Плюс в каждом лечебном учреждении резервом будут стоять кислородные емкости, которые могут пополняться жидким кислородом, который, в принципе, мы сегодня завозим, да, планово. Значит, плюс кислородный завод, который где-то в течение 6, это вот самый такой быстрый срок, 6 месяцев будем стараться, и с инвесторами мы эту тему уже обговаривали, будем стараться ставить еще 14 тонн. Вот на самый пик у нас в республике будет вырабатываться 24, 26 тонн кислорода. Бирӕ фарстатӕ баст уыдысты Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорты куыстимӕ. Бӕлццӕттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иуӕй-иу маршрутты транспорт изӕрыгон ӕвзӕр кусы. Бахъӕуы бирӕ рӕстӕг лӕууын, хатгай цӕугӕ дӕр нӕ ракӕнынц. Зӕрдӕхсаинаг у транспортӕн йӕ уавӕр дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы транспорт муниципалитетты хсӕн дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуыддаг хуыздӕрырдӕм раивынӕн хъӕуы сӕрмагонд транспортон гӕххӕтт, аразын ӕй ныридӕгӕн райдыдтой. Ӕнӕмӕнг хъӕуы сбӕлвырд кӕнын маршруттӕй ахсджиагдӕр кӕцытӕ сты, бӕлццӕттӕ арӕхдӕр кӕдӕм цӕуынц, уый. Стӕй уӕд хӕдтулгӕтӕ ногтӕй баивын. Уыимӕ ма регионы фӕзындзӕн фӕндаггон змӕлды разамынды центр. До Нового года мы должны получить первый этап документов транспортного планирования. Первый этап, на основании чего уже можно будет параллельно двигаться дальше. Иначе, вот сейчас, допустим, закупим транспорт, да, вот, но не изменив все, не безрасчетно, значит, или изменив все безрасчетно, мы не получим эффекта. Мы не получим эффекта. Поэтому в этом направлении с мая месяца мы эту работу ведем. Тельманы номыл уынджы дыууын цыппӕрӕм хӕдзар банымадтой кӕлӕддзагыл 2016 азы. 2 азы фӕстӕ цӕрджытӕн радтой ног фатертӕ. Фӕлӕ ма хӕдзары абон дӕр цӕрынц 30 бинонтӕ. Адӕмӕн ныфс бавӕрдтой 2025 азмӕ сӕ кӕй ракӕндзысты ног цӕрӕнбынӕттӕм, фӕлӕ цӕрджытӕ ахӕм уавӕримӕ разы не сты. Курынц, цӕмӕй фарста ацы азы кӕронмӕ райхалой. Хъуыддаг къухы бафтдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй радзырдта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн. Дом по улице Тельмана, 26 предназначен, построен, в настоящее время проходит процедуру ввода в эксплуатацию. На это уйдет несколько дней. И до конца текущего года все 30 семей неотселенного дома по улице Тельмана, 24, им будет предоставлен, ну, соответственно, квартира. Вопрос решен положительно. Дигорайы цӕрджытӕ тыхсынц, бырондон горӕтмӕ хӕстӕгдӕр кӕй кӕны, уый фӕдыл. Адӕмы фӕнды, цӕмӕй сын арӕзтадон ӕмӕ ӕндӕр бырӕттӕ кӕдӕм ласой, ахӕм бынат саразой. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Дигорайы бырондон аиуварс кӕндзысты иннӕ аз. Уымӕй уӕлдай ма бафснайдзысты Алагиры, Ӕрыдон ӕмӕ Беслӕны бырондӕттӕ дӕр. Рӕстӕгмӕ сифтонг кӕндзысты фӕзуат, цалдӕр районы бырон кӕм ӕмбырд кӕндзысты, ахӕм. Мы должны, наше обязательство – это разработать проектно-сметную документацию. для того, чтобы мы могли пройти экспертизу. А со следующего года, да, значит, будет выделено федеральное финансирование по такой программе и наше софинансирование для их рекультивации. Поэтому решение принято следующее. Значит, до конца года мы успеваем разработать проектно-сметную документацию и выполнить свои обязательства. Фарстатӕй цалдӕр баст уыдысты стадион «Спартак»-имӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ кӕд ахӕццӕ уыдзысты, уыимӕ. Объекты проект сарӕзтой дыккаг категоримӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы футболон цӕдисы домӕнтӕм гӕсгӕ та хъуамӕ уыдаид фыццаг категорийы. Уыимӕ ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй трибунӕтӕй иу уыд хицӕн адӕймаджы къухы. Уый дӕр аххосӕгтӕй иу, куыстытӕ кӕй фӕфӕстиат сты, уымӕн. Проектыл ногӕй бакусӕн ныртӕккӕ нӕй, Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлӕ хъуыддаг райхалӕн ис абоны контракт кӕронмӕ баххӕстгӕнгӕйӕ, стӕй уӕд райдайын ног проектмӕ гӕсгӕ кусын. Пъланмӕ гӕсгӕ объект цӕттӕ уыдзӕн фидӕны азы сӕрды кӕронмӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц Жуковскийы номыл парчы уавӕрыл. Проект ын сарӕзтой, куыстытӕ дӕр бынаты райдыдтой. Сӕрды райдианмӕ фӕз йӕ хуыз скалдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма сног кӕндзысты горӕты цалдӕр ӕхсӕнадон бынаты. У нас еще с вами парк Костахи Тагурова, по нему работы идут. Набережные справа, слева реки Терек, шикарные причем набережные. По ним уже концепция разработана и даже проектирование идет. Потому что, ну, делать без проекта как-то, наверное, не совсем правильно и вкладывать деньги в том числе. Дальше. Парк в районе ДК «Металлургов», водная станция наша. Все эти пространства общественные будут благоустроены. Архонкӕйы скъолайы директор куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уагдоны бӕстыхай у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. 100 азӕй йыл фылдӕр цӕуы. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал дӕтты. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, ахӕм уавӕры ма сты Дигорайы ӕмӕ Майскийы скъолатӕ дӕр. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ 2025 азмӕ республикӕйы къӕпхӕнгай сног кӕндзысты ӕппӕт скъолатӕ дӕр. Иннӕ аз пъланмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕндзысты 35 скъолайы. Дзӕуджыхъӕуы 11-ӕм скъолайы цалцӕг дӕр 2022 азы хъуамӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уа. Комкоммӕ эфиры цы фарстатыл нӕ бантыст аныхас кӕнын, уыдонмӕ дӕр ӕнӕмӕнг ӕргом здӕхт уыдзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Такойты Георгий, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.